Onto buzá foribó de ere NUG hoó de íba ki? Ji. NUG hoó de íba public mandate loi era uggwá ói aicé de government, ítara elected, military ye ku goijjé de ítalla ítarattu decór baáre zaiyóre gora fore de íntalla ere. Toi íba óiye de bicí sá manúic age NLD mazé accíl de ín. Toi NLD time or mazé Rohingya genocide óiye de. NLD tu, NLD nize bade zaiyóre no marileyó as a government fully complicit. Buijjó né? NLD hoddúr bútore hoddúr racist de ín bekkúne hoi fare. Toi eggúa ítara NUG banaiyóre Rohingyare Rohingya mata aiccé. Yián óiye de Rohingyare eggúa thainta hísabe mainné de no, ethnic group hísabe mainné de no. Tara usage or mazé de Rohingya pidumya. Buijjó né? Toi íba bicí carefully, bicí eggúa cleverly ítara estemal gorédde yián dahá zar. Yián óiye de añár opinion or mazé yián political statement. Yián hono añáráre embrace goijjé de no. Toi tarfore yó ítara ICJ mamalar mazé añára tíaiyum, confront no goijjum. Íntara bout kissú hoiyé de asé, Rohingyare support daháiye. Yián ore añí welcome gorir. Toi NUG r fuañre eggúa NUCC hoiyére asé, National Unity Consultative Council. Íbar mazé April or mazé assembly óil. Hodún Rohingyare mataiyé. Toi añára yó uithílam. Íbar mazé 1982 citizenship law re ek macór bútore abolish goríballa hoiyére CRPH ore hoiyé. Aijja 7 macór uore óiye, abolish no. Toi tara 2008 constitution ore abolish gorí faille 1982 re kiyólla gorí no faitto? Yián ekkán óiye de question. Toi ere ki hoile, añí tuáñra hoiyé de yián or mazé clear political statement diyé de. Toi ítara saito, ó, tuáñra Rohingya yó ere añárar revolution or mazé aiyó. Toi arekkán ítarattu challenge, añí bekkúnore angle bekkúnottu sai dibo. Challenge or mazé ki hoile, ze time or mazé ítara NUG giya goijjil, ei time or mazé CDM movement start óiye, civil disobedience movement. Íbar mazé Arkanottu, Arkan Army ye hoiyé de hono zon participate no goríbo. Toi foila cúru lodi, Bormar revolution cúru óiye lodi, Arkan Army ebbare completely separate ódilla daháiye. Toi yián or mazé Arkanore ítarattu approach goitte bicí duk óiye. Lekin yián or zoriya mane yiánore excuse hísabe giya goríballa no, challenge ekkán añí dahái de. Tarfore tarattu yián hono intention no accíl. Rohingyare PDF banaito saito, hámaká tara ekkán announcement dibo, tuáñra Rohingya yó añárar fuañre join goró. Rohingyattu hono ekkán torika tuaibálla. Toi tarattu yián policy nai de yián, endilla dahá zar. Buijjó né? Toi arekkán ki hoile, ehón Arkan Army ze May 17 tarikor mazé Rohingyare zehón furai diye, Arkan giya NUG ttu ekkán statement niyalaiye. Bicí, bicí soft diplomatically. Yián ore udda giya confront goijjé, tuáñra Arkanor issue mazé interfere no goijjó. Toi August or 5 tarikor mazé idún manúic mari félaiye de, drone mariyóre, 200 or uore, giyattu NUG ttu ekkán condolence statement udda no de. Tuñí ora perpetrator hon hon, dure rakó. Ekkán manúic idún mori giyé goi, inolla ekkán añára ferecani gorí rain hoiyére giya dua no. Toi mani Rohingyar giyar mazé NUG completely silent ói giyé de yián dahá zar. Toi yián ekkán ki hoile, ere tara confront goríballa no sar, ehón ekkán bicí bodda óiye, military loiyére fight gorér, yiánore ítara giya goríyére, Arkanore lofiri faile, yiánore ítara appreciate gorér, ítara bout kissú tarar bútore ze minister ókkol asé de, ine giya gorér, toi mani Rohingya loiyére, Arkan Army loi saile, Rohingyare kiya ítara eddur giya goríyére tíaiye no. Toi ítalla ebbare, ehónor time or mazé NUG completely silent Rohingyalla.